Ikaw salita. Wait lang. Wait lang. I'm sorry, po. Dali. Ikaw na mag-English daw mag-English. Si Joanne na lang. Nasaan yung shades? Tanga. Wala akong shades dyan. Sorry, love is like a pyramid. We stand together till the very end. I'll never be in Wala pa. Sure. Tanga, naka-ano Ikaw na to. yan. Kaya ka Naka-record kaya. Bakit? Ate, bisalans mo. Shades pa kayo. Dapat nakaganto. Yung shades mo ko naman na lahat. Pero over and over again. Dapat nakabaliktad na ganyan. Oo, para magmukha ka. Meron ka pa, pera. Mga ganyan. Isa pa! Meron ka pa isa, bigyan mo kay Chandrel. Oh, lobre. Ayoko to. Pangit niya. Hey! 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 Ubus na yan mamaya. Tapos Ayan na, kay Achi yan. Yung meron pa isa dun, no? Mukha kang tanga. Hayaan mo na baliktad nga yun. O, dali. O, ikaw ito. Suot kayo shades dyan para maganda tayo sa camera. Achi ulit. Okay na! Sige, huwag na. ulitin natin. O, sige.